Greetings, Babukela Makaya. I greet you all in the wonderful name of Jesus. Lo uthethayo ngunoni wakwaMadubela. We are live at Penuel Fellowship Church. Uhleli kunye nathi. Thank you for joining us today. Uhleli kunye noSis Nandi. As namhlanje we are going to speak about turning struggle into stories. Sis Nandi, unjani? Ndiyaphila sisinoni akhonto kunjani kuwe? Ndiyaphila now. Thank you so much for joining us today. Can you please kindly introduce yourself to our viewers today? Good day, everyone. I greet you all in the wonderful name of Jesus Christ. My name is Nandi Pakolesile. I was born, bred, and battered in Zwide, but now I'm residing in a small informal settlement called Winnie Mandela under Dispatch. I am Nandi, the storyteller. I am Nandi, an HR practitioner by profession. I am Nandi, a teacher, a social worker, but not by profession, by the grace of the Lord. Amen. I am Nandi, the film director. I am Nandi, the founder of Sinago Reading Club, soon to be Sinago Academy. Wow, wow. Thank you so much. Bukele Kaya, please kindly comment. Please kindly ask questions if you have questions. Sis Nandi, please, I'm sure kunabantu who are watching us today who don't know like your journey. Can you please tell us about your journey? Thank you so much, Sis Noni. I graduated in 2013. And I was the first graduate in the family. You know, when you are a first graduate in the family, and I was the last one, and I was the first one to go to varsity. So there was high hopes. I remember wearing my gown and my meta board, smiling and saying, hey, Nandi, this is the beginning of new things. Little did I know that this is the beginning of challenges. Yeah. It wasn't easy. Nda apply CC for so many years. Kuzo zonke departments, not even a single interview. Sure. You can imagine, I would wake up early in the morning and take a bus from Zwide to Green Acres and start Newton Park from 1st Avenue up until to 7th Avenue, submitting CVs, but nothing. Yahamba iminyaka lambi ixesha, sahamba inyanga, yahamba iminyaka. Ndi applya kungekho nento ethembisayo ethi siyakubiza sisi okodluwano Ndlebe nawe. Then kuba ndingumuntu othandazayo, but xa kubhlungu sisinone, I don't want to lie. Yes. Kunzima uthi usathandaza umthandazo wakho ungabi na amen. But into emnandi ke, as a graduate, you are not only taught about textbooks, you are also taught how to be a critical thinker. You need to be flexible. Yeah. Okay, I said okay to myself, let me go to my high school and request a grade 10 report. And then I had 3 CVs. CV1, standard 8, CV2, Sure. standard 10 or grade 12, and CV3. At least I thought it would increase at least some employment. Yeah. Guess what? Nothing, zero, nothing happened. Sure. So it wasn't easy, especially when you see your peers, they, bayaphangela yonke into iright, umuntu ufumene internship, after internship angene emsebenzini and then adibane nami eGreen Acres, awukaphangeli. Sure. Ndithi hayi bo guys, apply. Ndithi ndiya apply but andibizwa, andiyazi uba mandithini. But there was this one day I was sitting at Vista campus. You know, I don't like sitting at home doing nothing, because when you are unemployed, you don't even have a 5 rand of data. So what I used to do, I will go to Vista just for the sake of using internet. Yeah. Then I was just sitting there. Hey, you know what? I need to shift my focus. Let me do an introspection. What is it, Nandi, that you can do? Yeah. Besides this qualification, Yeah. because I strongly believe that God has laid something in me. You, yeah. The only thing I can find out is just to sit down and list my qualities. Hey, this is storyteller. Yeah. I remember when I was doing grade 2, I won a 30 rand in Mhlobo, and it was still Radio closer then. Yeah. I won a 30 rand, just imagine. And said that's quality number 1. Then, as I was doing this introspection, when I was 11 and 12,
I'm not good with singing. Yes, I used to go to a school choir party for the sake of extramural activity, but I was good in drama. Ndafika idrama seyiqhubekeka inoba seyina 3 months. Within 2 days bendifumana lead roles because iscript ndisifunda namhlanje ndina 11 ndifunde egarage ku grade 5 ngela xesha. Ndihlele Vista ndandathi tyhini nansi quality yesibili. And in order to be an actress you need to be a reader, because iscript sifuna ufundwa and sifundwa ngesingesi. Unoyiqonda ke ngela xesha lam grade 5 everything was taught in isiXhosa. Exactly. And umama wam ibingengumuntu oyileyo esikolweni ebengakwazi undifundisa iEnglish. So into bendincedwa yiyo bendinetshomi yam engu-Asanda Mcetywa ibikwazi undinceda sincedisane and then ndifumane lead roles. That was quality number 2. Ndiyakwazi ke ngokuthi okay ikhona into endigudi kuyo. Ndigudi ekufundeni, ndigudi kwidrama. So ithi loo nto leyo ikhona into ndathandaza ngayo kuThixo ndathi okay uba iphumeleli le Thixo khawuveza indlela uba mandiyifumane ngayo. Ndathi ndisacinga ndisahleli kulo Vista yangena icall. Kanti uCV number 2 uyandibiza ke ngoku iza izophayela kwi-retail. Sure. Abantu xa benibona ndikoro uphangela apha. Kodwa bayakwazi ba uyigraduate. Ndithi yes I'm working here. And ndizimisela nemopo ndithi yes I'm working here. Ibo ndiyikorobe ndikorobe with a smile. And ayoway yayingeyo waste ukuphangela ufunda into ezininzi. I know most graduates would say but it is not like relevant to your qualification ukutshayela, but emsebenzini ufunda i-communication skills. Emsebenzini because udibana nabantu aba-different. And xa udibana nee-customers, next customer please. Nalapho uyancedakala ngoba udibana nee-customers ezi-difficult. But laa nto uyakutrayina ke ngokuba ndisebenzisana njani nabantu. It was not a waste because la 2 months ndiyiphangele phaa ndakwazi i-200 rand from kwi-retail ne-200 rand esuka kwikhampani enkulu iyafana. Into endiyithandayo ngam ngokuthandaza ndithi Thixo ndicela uzundinike i-wisdom to utilize my money effectively. Ndayenza ilearners yam ngemali ye-2 months kaPepa. I used to work 2 or 3 days. Mandiphela apho sisi. Yo ibali lakho sisi limnandi kwaye liyakhuthaza. And I love the fact that you involved God. You understand, like it shows us that the wisdom and the I'm not sure I'm using the right word, but ukwazi ukubona izinto ngendlela ehlukileyo. Uyazi ukuthi nobody kwephi kona nobody kwephi solution, but there is a way out. We understand, and there is someone who's going to help me, which is God, because God is our helper. We understand. I believe that time, if you had no relationship with God, ubungazoyazi what to do. And mhlambi ngokugaxeleka kwezinye izinto ongaze uzicinge bana uyaze ube kuzo ngenye imini. Yabo, but by God's grace uThixo wakunika wisdom yobana no wena yenza kanje. Wow. So siswam, what inspired you to start a reading club, and how did you go about setting up it? Okay, ndicela uphinde ndibuyele umva kancinci. Ngo-2019 I was doing a learnership in a school environment. I-learnership ngosidla ngoba kwa-department of like a department of sport, but ngoku ndisesikolweni nabantwana. And I was kind of lost uba ndiyabuza ukuba ndizothini apha ndiza kwenza ntoni, ngoba kaloku xa ufakwe kwa-department of sport uzayazi uzawusebenza kwa-HR, sithe uzawuba kwa-leave okanye uzawuba ntoni. Kanti ibilicebo likaThixo. Uhlobo ndandiyilwa ngayo ndibuza uba ndizawufike ndizothini apha, even nalapho kwakungekho lula. Ndandihlala iinyanga eziyi-4 ndingabhatalwa, but kuba ndandiyazi uba yiplan kaThixo uba mandizosebenza apha. Kanti ndidibanisa ezaa qualities ndandizibala ndisevista. Ngoku ndikwi-environment yesikolo ndifunda ke ngapha kwi-foundation phase uba kufundiswa njani. Then kwakwi-Voice on the 18th of December 2020 ethi hamba
And le voice yabisitsho ayithi hamba uyephi but ithi hamba ku-comfort zone. Yeah. And ngelaa xesha ke ngoku isentana bendinayo anditsho mos khandiphangele khandibhatalwe for i-5 months ndayobabamba SSMA. So xa ndifumana laa mali inintsi ke ngoku noko yezanyanga i-business ideas zabe zikhona ndabe ndiyaqala uthengisa iyogathi. Yeah. Iyogathi zazala imileqwa imileqwa yazala inuka. So that time, sorry, so awusaphangeli at that time. Yes, andisaphangeli that time. Yeah. I-contract iphele sele Yeah. ndingabhatalwa ivale From kwi-learnership. ndingabhatalwa yes Yeah. kwi-learnership. Okay. Ndihleli ke ngoku nge-COVID. Yeah. So xa unyaka uphela ke ngoku we-COVID uphela sendiyi-business lady. Uyayibona ke ngoku iyanceda ukuba athi umntu hayi ibe-waste khayi ibe-waste because i-business ndiyenzile i-accounting. Yeah. So la accounting iyandinceda ke ngokuba ndikwazi ubala. Ndahamba ke ngoku ndoziqalela ubomi obutsha kwi-area endandicinga uba anawuze ndihlale ebobosini. I never Yeah. pictured myself in a shack. But ilizwi lithe hamba eyobuya phi nama ndiyazi but ithi hamba kule comfort zone ngoba kaloku ekhaya i-comfort zone. Yeah. Kulapho ke ngoku ndaqala i-reading club. Uyabuza ke ngokuba yintoni ebangela uba ndiqala i-reading club. Bendizibalile i-qualities ndathi ndawujonga kule area ndafumaniseka uba uThixo kukho into ayibonayo. Exactly. Because if bendihlala kwi-comfort zone ekhaya, Exactly. I mean eZwide, I was also born here. Yeah. So we are fully involved in our children's literacy development. Bendingazokubona ukhula kwam nesakhono sam because asemahle banomama babancedayo. Yeah. But kule area ndikuyo ndibona usizi Yo. udingeka mna. Wow. Ona 10 ugade ona 8 ona 8 Wow. ugade ona 6 Yeah. akho bantu bobanceda for homework. And remember that time I had nothing. Ndihleli kulo ndithathe yonke iprofit ndakho one room shack. Lo mattress ndala kuwo ndiphiwe. Itafile ndiphiwe, iketile ndiphiwe, nebag yembahla. I couldn't take anything from home because ndishiya ovayo uzawulala phi xa ndizawuthatha ibhedi yam. Ndathi ndifuneka apha ngoba kaloku ndizawuzibona pha ukuba ndiyakhula. Kulapho ndizawuzimejarisha khona then ndayiqala elo hlobo kuba ndibona imeko. Xa kufikwa mosikwezi areas nje umuntu ucinga uthengisa ibhaloni namagwinya akho mntu ucingayo ngekamva leSouth Africa ba abantwana xa bemeko my friend baza kwenza ntoni. So bendibakhipha busy with songs and games ndibancede kwi-homeworks. Bakhula abantwana from 4 bakhula abantwana bathi 12 bakhula abantwana babayi-20 Wow. ndayirejistarisha yayi-NPO. Wow. It wasn't easy ke siswam because andisebenzi sizawufundisa abantwana ndigqibe 5:30 ndiyogwelida isonka ku-my friend and ke funeka ndiqale ndibhekabheke David bendicela unikwelitela isonka nala swekile ye-R2 athi David no Sasko no. So ungenayo indawo eziba ixesha lihamba kakubekho ndawo iye yakunceda. Yes ndiyeza siswama Alright, xa ndithi okay. kaloku into endikhuthazileyo Yeah, kuba okay. i-area lena ilusizi yeah, ndayiqala I get you. i-reading club ndingafumani into. Inye into mna bendizixelela uba ndenza le nto uThixo andithume yona because anawuze ndizohlala kule area kanti uThixo akananjongo. Exactly. And still ndingabi namali and abantu bebengayibhilive bethi xa bendijonga bacinga uba ndizofundisa abantwana then late mhlawumbi ndizawustata imoto ndiye endlini noko e-town dispatch. Abayazi uba elibobosi lingacacanga lisisikolo liphinde ibe yindlu late. Ndathi ndisahleli after 7 months of serving andisebenzi akho necall etshoyo uba uyabizwa ngenxa yothobeka akho ndibaluleke njengento To be yothobeka humble. kwindawo endandijoba kuyo. Sendinefowuni ngoku ndandinotilili for 4 months ifowuni ndoyifumana kwinyanga yesihlanu. Sure. Wathi wawubona kwi-status wathi Nandi, do you live there? Daddy, yes ma'am. What? No, it can't be you. Daddy, yes ma'am, it's me. This is my house. Wathi hayi Nandi, but you are doing a wonderful job. I'll hook you up with someone. Akhange kube kanti uyayibona uba umntu ondikhumbulayo endandisebenza phantsi kwakhe kwiminyaka egqithileyo ndisenza i-learnership ngenxa yothobeka emsebenzini. Akhange ndifike emsebenzini ndibe nempakamo ndithi hayi ndiyigraduate andizomamela abantu abalese. Ukuthobeka kwam kuzondinceda emveni kweminyaka eyi-4. Wathi not wena ndiyakwazi you are hard work not wena. Wathi ndiza kubiza uVodacom azobona le nto intle kangaka. Wow. Wafowuna uVodacom sisi ndithi uzuyazi inetwork ibamba iyeka ke emabobosini funeka kube ngathi uyanyukela ngasentla. I said say hello ma'am. Can we have a meeting with you on the 12th of July? I said, okay, say where? No, in Cape Road.
Hey ndakhe ndama ngoba kaloku indlela enza abamhle ngayo abazoyibona imeko because kaloku xa unothixo uthixo uyasihlamba. Yeah, Our yeah, problems are not written here in our faces because yeah. uthixo umhle. Yeah. Ndiyayibona imeko manizawuba mhle pha ndathi ngokukhulu uzithoba, can we please have the meeting here in Winnie Mandela? Bathi okay, akho kwa GPS ke bafuneke ndilathise uyabona ke kulaa tanki uyawuthi wawufika apho ke mhlekazi ujikele left uyawubona intombi apha enxiba ihempe epinki usowubuza kuphi kwaNandi, uyawuthi xa ubona ivenkile yo my friend ke uyazi ke laa ndlu ngenayadi ngekaNandi. Oh baza ke bezisukela kwa Vodacom. Ndipholile ke sisi because ndiyayazi ba Thixo baziswe nguwe. Akandifowunele mntu ndithi ndifuna uncedo. Yeah. Okwam kukuxelela uThixo, Thixo unzise apha. Yeah. Wandibonisa uba mandenze ntoni. Ikwanguwe Thixo ozawuprovide. Nanku umuntu uzizele. Yeah. By the grace of the Lord. Khandiyifowunele imento yami. Yaphazanyiswa si-status yathi not you. Afika amadoda amakhulu. Ayabulisa. And then bayabheka. Babuza, do you live here? Or are you just doing the reading club? That yes, I live here. This is my house. And baqomba house. Njeba kule ndlu yakho ubona nomuntu ongaphandle ithini into? Ndiyabona ba i-facial expression yabo balawe. And izitulo zam ndathi ngicela sihlale phansi. Izitulo zam was the 20-liter paints and my mom's old curtains just for comfortability. Yabona hlobo sihleli ngalo u-20-liter paint isitulo 1 u-20-liter paint isitulo 2 la mattress ndanduphiwe nguVictor ndihleli ke ngoku endanaba ndathatha idiary yam baske alila amadoda amakhulu ndingekathethi. Hey, quite tense kule meeting because bathi kasixelele what inspired you to start a reading club? Because you are an unemployed graduate and you want to live in this area. You're not going to grow here, but iyasitsala lento usibonisa uba uzawufundisa nabanye. And they say we like the fact that you served the community because most of the times people apply for funding but xa ifika ifunding umuntu acinge inkomo yobuyisa utata ukhokho dadu bawo. Sifuna othi umuntu othi ndisebenzile imeko zingavumi bathi mani bajikelise ke bafuna ubona ibathroom. Was a bathroom? P. Dad, you see that bush over there? Daddy, we go there. But like, hayibo, abantwana, daddy, all of us, we go there. Abuza khonyoka. Daddy zikhona. Yes, kaloku sizokha endaweni yayilihlathi. Of course zikhona, sawuchama sayibona phambili ukuba zikhona. Abuza bamanzi. Daddy, uyabona kwesasihlato sa7. Amanzi siwakha pha. Hayi, bathula bathi cwaka, bathi sisi. Siyaqala uyibona le into andincume ngelo xesha ndathi awu wehlukile Amen. anakulinganiswa. Ndiyalandela ke kwempempe amadoda amakhulu ndinomhlabelelo omncinci otsho yapha kum uthi wena wehlukile. Jesus. Bathi sisi make a wish list batsho kubani that I want a container because niyabona kunjani. Ndathi ndifuna amanzi ndifuna itoilet. Niyayazi ingxaki yombane sinombane wezinyoka basistressed ngezindambo. Ndithi when it's raining I cannot allow my learners to come in here because kungenzeka into ebuhlungu apha. If kunethe iveki yonke abazoza. Bathi no, consider it done. Container, generator, amanzi, itoilet. Ngengomso abathi kudala ngomso bathi like ngomso sizisa middleman uzawuhamba naye ufuna umuntu ozawuyenza lento sifuna yenziwe within 2 weeks egqitywe because you are doing a wonderful job. Ndathi ndiyabulela ndava ndabuya necango. All I was saying is to thank you Lord. Thank you Lord. Uyabonakala ukuthi icebile icebo lakho. La voice indisuse kwi comfort zone yandizise bobosini. And utata uMandela wayesithi education is the key to succeed. But isani sithixo sizovula ibobosi kodwa Thixo ndithembe wena. Amen. Yes. So yabe sisiqalo uVodacom kwamnandi ebantwaneni. Ndathi sisi ndinceda ndibhizi ke bendishilo ndathi ndiyi-community developer. Ndibhizi ndihlutshwa ngumntana umeko my friend. Ndibuza uba lapha wena kutheni ungayi esikolweni abanye abantwana besiya esikolweni.
wathi mna sandaya naseCrich. Oh man. Ndibuza unangaphi na7. Mm. Kanibonisa umamakho. Ndaya kumamakhe, umamakhe wathetha into engavakali. Kanibonisa utatakho. Xa ndisithi utatakhe ndiyamazi. Sasikhwela kunye ibhasi. Sure. Yayingubhuti weSASCO phaa eNMU. Yeah. Ndathi bhuti kutheni umntana engayi esikolweni. Wathi umntana akanabirth. Ndabuza ingxaki iphi sizawumenzela ibirth. Wathi umama wakhe akana-ID. Yeah. Ndibuza umamakhe i-teenage ngoka-84. Ndithi fine kaloku umamakhe xa ngena-ID wathi umamakhe akanayo kwa-birth. Uyayibona ke ngoku litsheyina. Xa mna ndingumama ka-Ovayo ndingena-birth. Yeah. Ayilotyala lam, lityala likamama wam. Yeah. Wandinceda uThixo Oh apho. man. And ndithi ifowuni yam ishushu. Le fowuni ndinenyanga eziyi-2 ndinayo but uhlobo esebenza ngalo because ndiyayazi indaba yokunikela. Ngeli xesha ndihlala phaa kunzima uyokhonza eZwide ngoba kaloku andinamali okhwela. Yeah. So xa ndisenza laa nto ndiyanikela ngo-10% of my time because andinayo imali uba ndithi ndizawukhwela, andinamali yonikela, andinaniksi. Kodwa into endiyazi uba ndizawunikela apha kule community. To just fast forward, umntana yafika i-15 kaJanuary, umama womntana enebirth, ndiyothetha kuprincipal ndathi njeba nditsho masibe yi-human rights, umntana unelungelo loba makafunde. Wabe umntanam uyangena esikolweni. Maniphele apho. Wow, sisi ibali lakho liyakhuthaza kakhulu ezibebemtshilo ekuqaleni. And as I'm listening to you, as I listening to your story, like I see Abraham, because Abraham had a voice from God. Esithi makasuke apha wayezalelwe khona to kwindawo angayaziyo naye kanti yayilicebo likaThixo, and he obeyed that voice, and uThixo wamsikelela, and uThixo uthi I will bless you so that you can be a blessing to others. So you did the same thing, like uThixo wakususa to your comfort zone, not knowing uba uyaphi, to a place where uThixo uzamseva khona. Yeah, but I see you someone like someone who is full of faith and is very obedient to the voice of God. Like it really takes a grace of God to do what you have done to your community, like Apusuka Kona. We understand, and to be obedient to God, it's a grace of God. Yeah, so I am so inspired by your story, and I believe also to those who are watching us today, Nabo, they are learning something and they are getting motivated to what you are saying. And also, now just to share something, now I'm coming from a background where like a background where chaos corner, because in the Korean city, I saw the like I saw the yeah. So Yanda Kula, I went to high school, Napuma High School, and then the Pangel, and I was yeah. But Gwenzega, Wakinto Nameti, go back, Abon Suga Corn, not knowing Banza Pelong savings. Yeah, Yanaba after Unyak and the Buele Kaya, the Buela Senjia, we understand. The Buele Kaya. Dabuya nyan tried ukulung supporting alusa corner uyabo kanti zaphelwa ngumsebenzi. So I was crying in my heart, but Lord, like kwakutheni nze ndizalelwe kelikhaya linjeni, because it seems ngathi ngoku ndim ofila yonke lento uxanduva yonke lento. Why crying in my room, Lord, why? And then like one bonisa the reason why. It's the same thing, because uThixo kulapho ndaye ndabona khona that wherever I go, licebo likaThixo uThixo kuzokhe purpose yabo. As a child of God uThixo ukuplace endaweni for a reason, you understand, to serve him, because nam ndaye ndabona need but oh, that is why ndilapha, and uThixo had to break pride in me, we understand. Ngoba ndiyandaphangela ndahamba ndozihlalela ndazijonga ubone ifocus yakho kanti uThixo said no, I have a plan for you, go back. We understand now. I had to be humble and serve God. So it's very, very, very motivating. Wow. So my other question for you is that when the opportunity with Unalibale reading program came, did you see it as God's favor, or how did you recognize it as a part of His plan? Absolutely. It was a divine opportunity. Yeah. In fact, the day I saw the Nalibali advert, I was like this. Aibo, ndim lo ufunwayo apha. Because they said they want an enthusiastic young person who is dedicated and love
reading stories, working with the children, and you must have a reading club. And then I was like, hi, bo. This is me from the advert. Ndathi Thixo licebo lakho. From ndiyithumela nje CV. Umna ndiyayazi bakufuna mna. Aba bazawu applya. Hayi babekhapha mna. Ndiya applya ngomvulo. I-call ndayifumana ngolesibini. I-interview ndiyayenza ngolesine. I remember it was the 17th of June. Yeah. That day it was very cold. So ndiyafika ke ngoku ka Love Life kule foyer. There are 3 ladies sitting there and say, Molweni, are you guys also for the interview? Like no one replied. Ndathi nikhaphe mna. And they were like, hi bo. Kanjalo ndathi, I have to be honest, guys. I'm coming all the way from PE because it was a public holiday. It was on the 16th. So ndisuke ekhaya ndithi ndisuke PE nje ndikhwele eziteksi ezi3 ukuzofika ekhaya elitsha. This is my job. This is what I've been looking for. Andithethe ngaqualification, ndithetha ngento uThixo ayibekileyo yonke lento unalibali ayenzayo. Ngoba kaloku now will be impacting now children in a larger scale, not just only Winnie. And unalibali is a national Reading for Enjoyment campaign that is in partnership with SABC. So kumnandi i-celebrities ndizazibona apha, ndizawukhula, ndizawuflya, ndizaya kwi-5-star hotel, yonke loo nto leyo. So ndandivuya ndiyazi ba le yinto uThixo bendibekele yona kwi-advert. Andithethi nga-interview. Ndathi ndisiya ude athi ubhuti kwi-interview kusise sithethela, do we still need to call other candidates because this is exactly what we want. But they had to follow i-protocol bafuneke babe-interviewishe bonke, although yayizicacele. Ndandiyi-owna la interview. Kwa ungena kwam phaa ndiqhwayiza phaa ndingena with boldness ndithi this is my time. This is my time. Because ndicinga ngo-2013, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Uyayibona bemiveni kweminyaka eyi-7. Ndizokwenza into endiyithandayo. So ukungena kwam kwanalibali ibilicebo likaThixo. Ubuyajonga if bendihleli eZwide ekhaya. Bendingazoba na reading club, bendingazokwazi because unalibali usebenza eTinarha, kufunwa umuntu ohlala eDispatch okanye eTinarha. Uyayibona ba into kaThixo ihamba ivoice ithe hamba. I opened to God's voice. Ndahamba ndohlala ndafika ndahumble. Andaphakama ndafika ndaseva. Ndiseva ndingenanto because kwakwixesha loba ndilale ndingatyanga. Andifowunela umamam ndithi all is well. Ndithi hayi ndiright mamvulane. Ngoba kaloku umamam omdala andifuni babe nabo uzathi iza khona isonka sombhako apha ikhona ithi but andifuni. Ndifuna uzokhula apha ndizokhulisa ne-community. So ukungena kwam kwanalibali ndandiyazi uba nantsi le ndawo uThixo lento ebendiphekela uba mandizokuza apha. So kuzalisekisa laa nto bendisithi ezaa zinto ndandihleli ndizibala uba ndigudi kuzo. Andithethi nga-qualification, ndithetha ngezinto uThixo azibekileyo kum kusebenza zona kwanalibali. Yes. Sure. So ungathini kumbukele ekhaya ograduate-leyo ne ofundileyo ozibona like usastrugglisha in terms of ukhangela umsebenzi okanye ukhangela her or his purpose yabo, so ungamkhuthaza uthini kuye? Yes, I can look at them. Yeah. To my fellow graduates. First thing first, nothing beats prayer. Nothing beats prayer. Umthandazo ubalulekile in everything that you do. And xa ungasebenzi usiva kabuhlungu. Iyanzunzula ezwini. Lilizwi ke ngoku elizawukwazi ulifta umoya wakho. Ukhona lento ofuneka uthembele ngayo and ayikho nguThixo. Secondly, take any job that is available because pride won't pay your bills. Ndisebenzile kwaPepo, i200 yakwaPepo ne200 esuka kwikhampani enkulu yenza into efanayo. Into ofuneka uyenze funeka ucele ubulumko kuThixo bosebenzisa le200 yale retail shop usebenza kuyo. Laa mntu usenokwenza komnye umuntu une-10,000 but upeya namhlanje 26 nge-27 akanamali. So take any job that is available. Ukuya emsebenzini noba kwi-retail, it is not a waste because you're gonna get experience then. And then okwesithathu, look around you. Look around your area. See if there's any organization that you can volunteer.
You go and volunteer. Ndiyayazi abantu bakuthi bathi hu usukhangela indawo ezakukhwelisa inisebenzele mna. Then ndivolunteer eNYDA eZwide rent office. Ndisuke eZwide ndinyuke ngenyawo ndiqabela irobots ndiyovolunteer eNMU Missionville campus eUNAKO community movement. You cannot be a graduate and sit down. Ndiyamthanda kumfundisi wami uApostle Methu athi ayibhlungu yoba uhlale ekhawushini ubukela abantu abafezekisa amaphupha abo man uthi uyiphinde nangomso la sobe. What are you doing with your life? Nansi ukuvolunteer kwami uNAKO ndithetha kamnandi ke xa ndikwi-interview ndikubuza uba wakhe wasebenza kwinani ndithi yes kanti bayayazi uNAKO bayayazi ne-director yapha so bayazi uba lo mntu ngumntu ozimiseleyo. Ukuvolontiya kuyakunceda ukuba i-CV yakho iphuhle also nengqondo yakho ungahlala ekhawushini from 8 kude yobethu 8 wasebusuku usithi uyigraduate. Okwesine khawujonge apha kuwe, do an introspection. What are you good at? What are your strengths? Uthatha iphepha elimhlophe uqale ngelaa xesha wawuna 7 years unyuke nayo. Uzawukwazi ke ngoku uthi okay isenokwenzeka ukwazi ukwenza inhloko, ungenza isaluni phaa kokwenu, uqale apha kuwe e-areeni ufuna ii-customers until ningamsebenzi unasenkonzweni nakuloo ndawo uya kuyo abantu bazokwenza inhloko kuyo. Into endiyazi uba uThixo sonke usinikile italente. Jonga yintoni le unoyenza. Andithi yenzeni ke ndingakhange ndiyenze mna, inisebenzele kakhulu ngoba ndivolontiya bona apha eSinako andinabo abantu bovolontiya. iSinako has been operating for 5 years. Akho mntu uzovolontiya because uyabuza umntu zawufumana ntoni. Kanti ukusebenza kwakho ubonakala ba udedicated. Ndiyakwazi udibana nabantu ndithethe nabo ndithi hayi masinyusane ndifuna literacy coaches ezi 18 to 25 ndinomntana pha kum omane yonceda on Thursdays kanye on Mondays. Kuthiwe okay uyabona xa uhlele ekhawushini uzawunetworka nabani ngoba abantu babukele eTVini baphila amaphupha abo wena uhleli apha. Kuzo zonke ke izinto ke ndiyayithanda pha kwiPhilippians chapter 4 verse 11 uyoma ku12 ithi I know how it is to be in need. I know how it is to have plenty. However, I have learned to be content with what I have. Suzikhomperisa nabanye abantu uyonela ile ndawo ukuyo ngoba xa uzawujonga abanye abantu babaqhuba iLamborghini abanye baqhuba imoto ezinkulu wena uhleli uzibizela i-depression. So qala namhlanje if uhlala lapha eZwide ezininzi ungabhala na kuFacebook ubuze baziphi ndiza kuxelela ba uhlala lapha eZwide. Ubuhlala eTinarha apho nisebenza khona zininzi organizations umuntu anovolunteer kuzo. Apha eZwide sino-Doxa Family Care, uhleli ne-degree yakho uyi-social worker for 4 years uhleli. uDoxa ulapha eZwide and awuzokhwela usebenza kwakho pha ugqiba soze yangenzi plan ngawe. Just that thina sifocus eba hayi ndinale qualification ndilinde umhla ndibizwe kwi-department of what iske ingakubizi but iqhubekeka ukwenzela uba nawe impilo yakho izoba right. Maniphele apho. Well, thank you so much, Siswam. Thank you so much. I hope umbukele khaya ufumene something today from Sis Nandi. I just also want to share something about my life or my journey. Now I'm doing e-learnership. I started last year, go June, and the part where we say that we need to be abantu aba humble. Yeah, but because the learnership in the end, it's about entrepreneurs. They groom us to become entrepreneurs. You come with your business idea. Yeah, but you set yourself, but enjoy. I love cooking, so I came with the idea of becoming a caterer. Yeah, but so place where I get workplaces. So workplaces get when this one and don't na. Sometimes uzibhaqa uklina i-restroom uyamopisha qala ke uqala kwami was like ndiqombe mana ile nto ndizeleyo apha mina sendizibona pha, but because of ndingumntu who loves to hear from God, yabo, and who wants to be obedient to God, yabo, I saw it like no uThixo ngoku uzobuild i-character yam. Yabo, and pride ezazinto hidden into your heart
uyabo. So that's where zityhilwa khona, where uzawuvasiswa mhlawumbi izitya ibe ingeyonto izeleyo apha, ufuna ukukhukhumala uba ndingubani mna for uvasa izitya, into ezinjalo, uyabo. So God had to deal with me ngezo zinto uba ndibe humble, uyanderstand uba okay, I am here to learn, uyanderstand. La nto buyitsho bana we deal with ngabantu, characters nge-characters, behavior nge-behavior, uyabo. That's where I've learned to ukusebenza ngabantu. Ufanele bana I understand uba okay, le client enje, uyaba understand ukuhlamba izitya, ukwenza into ethile, it's something that humbles me, uyanda. So iye yandinceda kakhulu mna la learnership, kakhulu, where ndazibona uba no, ngoku God has dealt with me, uyabo, and ndikhulile. And although Thixo sendiboniphoza, Thixo will show you a vision but angakubonisi the process, uyabo, kanti process le funeke edile nawe, uyabo. So I am so grateful to God about that. Uye wasebenza ngam ngaloo nto leyo. So siswam, since abantwana usebenza ngabo ne, like umsebenzi wakho kunegalelo kangakanani okanye libanceda njani, like to That story. yes, Okay, there are a lot, but I'm just going to mention only one. If we are jonga, the only difference with between our kids and our another children who are in multiracial schools, it's confidence, because it's the same teachers, the same curriculum, but our children in our schools, they don't have confidence. The first thing I wanted to build in those children is confidence. Wow. Ukufika kwam bebengafuni xa ndisithi, guys, ima phambili, introduce yourself, say hi everyone, I am so and so, I'm doing grade 2, and you just share with us how was your day. Bebengafuni bizaba ngaba bayi-2 abafunda kwezi zikolo ne. And then ke okwam mna ke ngoku kufuna uba ndibuild confidence. But I'm telling you today, they are owning the program. Wow. Ndiyaphola. Wow. Lo imane zohlebeza endlebeni yami athi anizokwazi uphakama mna mem. Siphakama ngolesithathu. Waphela unyaka oko wayiphakama ngolesithathu athi uzawuphakama ngolesine. Now she's the one who's owning the program. Othi namhlanje ndicela senze spelling. Namhlanje ndicela sifocus kwi-reading. Namhlanje mem ndicela senze i-songs and games eze-English nezezesiXhosa. Mem ndicela namhlanje sifunde i-English yodwa ngokuvakalayo. So yi-impact story leyo iyodwa, because ndibathathe umuntu esonqena novula umlomo. And endikuthandayo ke ndine-relationship enkulu kunye nesikolo abafunda kuso. There's only one school in Dispatch. Zoe 4 as an informal settlement zifundisa abantwana kwesa sikolo baba bayi-52 eklasini eyi-1. You can imagine, because uDepartment of Education uthi kutishara, by the end of this week you should be done with this and this. Abantwana bayi-50 ingaba kulula. So ndiluncedo ke ndiye kutishara ndiyofuna i-progress ba uAmahle wam wenza njani, uSiya wam wenza njani. Ndithi uzundibize ke memo nge-prize giving, ndikuchazela mna umuntu ozaba yitop phaa kwi-grade 1 uzabe esuka esinako. Wow. Bangumehluko. Grade 2 itop lena izawuba ngabamkama ndiyazigcina zonke eza photos neza videos, ndimane ndibabonisa kunyako zayo, guys nabo bani. So impact story ndiyabizwa every November kuthiwe sisi wasesinako siyacela mani zobukela into enhle kangaka. Ndithi ndinganibizi torho ndibe yi-guest of honor andizokwazi uvuya kahle, ndifuna uxhuma phaa kwi-audience ndibafote ndithi this is the work of my hands. Lo yena wam wayengakwazi ke sisi esithi zandaya esikolweni wayibamba ipencil le, ngoba kaloku zange wayi-preschool, akayanga kwa-grade R, uyaqala esikolweni. Ndizibone phaa kuye umsebenzi wam ndizimejarisha phaa kuye. Wayibamba ipencil ingathi ubamba imela. Kwakunzima, ndayikhulula ipencil ekubambeni ingathi ubamba imela, wayekwazi uyibamba kakuhle. Namhlanje nguye onifundisela abantwana baka-grade 1. Ndithi kugcwele namhlanje, khandincede, uyamazi mos uphinda-phinda, yes mem, uyamazi uthabatha, yes mem, nodibanisa, yes mem. And ndifumaniseka uba bandim uthetha eli hlobo ndithetha ngalo, because xa usebenza nabantwana you need to lose yourself. If ndizawusebenza nabantwana ndibe na-37 uzawubuya istress sika-rage endingambhadelanga kunento ntoni. So ke ngoku kumnandi
kumnandi usebenza ngabo ngoba bona ke kundibanga ngabo so nabo ke ngoba manje besebenzisa le tone ndiyisebenzisayo kanti mina le tone ndiyisebenzisela uba xa unama-apile amahlanu uze uphe amahle ama-apile amabini mangapha ashekileyo masibaleni 1 2 3 now ndiyavuya phone ngoku I'm sitting down like nantsi le nto kaloku yabona uba imbangela uba mani ndingabi sezwide bendifuna uzimejarisha bos ndifuna uzimejarisha kulo ufike engazinto kunzima ebantwaneni bethu ufunda but siyazama ngandlela zonke and kumnandi ke ndikwanalibali yonke into esiyenza kwanalibali kwizikolo zasetinarha ndihamba nayo ndiyonceda esinako sure udlala like you are playing a big role yo umkhulu umsebenzi owenzayo I think nama ndiyadinga uya pha please siswami and izaba i-holiday program yadinga baba izaba i-holiday program ndifuna umuntu ozawuhamba nabo ukhwele nabo i-transport uye nabo because ndifuna ipolo bayibona apha iqala khona iphelaphi kaloku asinohlala pha i-VW ipha babona ipolo babona iTiguan bangazi noba iqalaphi so nge-2 ka-April ndiyabakhupha ke ngoku ndifuna bahlale elokishini okoko ndithi masambeni bantwana bam siyeni e-VW then fika kothi e-VW i-hour and 30 minutes nizawuhamba ibe yi-tour e-VW usuka kwethu pha nizawudlala pha kwezi games zimnandi sisuke pha siye Utinake Library bakhe bofundiswa kwenziwa ntoni kwithala lencwadi siyabona uba eMotherwell iyatshiswa ilibrary ekwalanga i-Allen Rich bayitshisa ilibrary so sifuna bayazi kulaa age yo-9 years uba kutheni le nto ithala lencwadi libalulekile so ndiye ndibase ke ngokuphaa kwezaa sessions ndiphinde ndibagoduse so ndingavuya uba unosijoyina nge-2nd ubabone abantwana basesinako like you are playing really a big role yazi ibuhlungu kangakanani into yoba ube ne-like low self-esteem like so ukule age dikuyo ufuna uba uyafuna uba nguwe but you can't uyoyika and ibuhlungu kuwe ibuhlungu wena mntu ikwahlelayo uqomba yo guys babe noyazi ba ndiyafuna uba bhabli njengabanye abantu and you will miss opportunities sure and siyiteke ithi hayi ushayi but laa mntu abebulaleka because akafuna uba shy yabo cha it's just that ukulaa situation ngelaa xesha yabo so inkulu nje into oyenzayo kubo truly so siswam what's next for you? Do you have any dreams or goals for expanding your reading club? Yes, siswam isinako has been operating we are on year 5 now with no funding so kumphulaphuli omameleyo ofuna ufaka isandla esinako asinanto isinako ixhomekeke kunandi ukuba makathathe kwisenti yakhe yakwanalibali azonceda abantwana uba funeke siye science center nge-holiday program it's 20 rand per child ndizawukhupha kum empokothweni ndibabhatalele bo bayi-20 ukwenzela uba bazokwazi nabo bakhe bafumane sasakhono ubone yonke into enento kwenza nobuchwepheshe so iplan yam kukuba sibe nendawo yethu sendiwu-identifyile umhlaba kodwa uba sinofumana i-funding siswam singakwazi ke ukuba nee-containers eziyi-4 ii-container ezizinde and then ucontainer number 1 because apha esinako I'm also offering i-work readiness program uyayibona ke ngoku ayo-waste i-qualification yam because konke ndikufundileyo kwa-HR ndiza kulungisa ngoba umntu uthi hayi mna ndagqibela kudala uya ku-interview if ubizwe ku-interview ungumzali okanye uhlale wini ukhona unandi ndibambe kuWhatsApp sincokole ndiza kupreparisha so that xa ufika kwi-interview kuthiwa hello ma'am please tell us about yourself ungamunci iminwe kwi-interview because sometimes i-CV bantle but laa nto isesivini kufuneka uyoyithetha but xa ufika ngokufika ipaneli ingabantu abayi-7 uqombe yho ndizawuthini so I'm offering that but ngefowuni ke ngoku kuba ndiyenzela le nto endlini yam ispace andinaso so if ndinoba neza containers ziyi-3 container number 1 uzawuba udila ne-youth kunye nee-parents and then ezi-skills endifuna uba babe nazo like umthungo ngoba kaloku abazali bakhona iwesla age ka-36 because ufumaniseka izinto zithi age 34 18 to 34 so apha esinako ndifuna u-36 to 59 years ngoba siyayazi uba bayakwazi uthunga bayakwazi ulima ndifuna igadi phaa esinako ukhona umhlaba
i-vision ikhona, ndiyayazi apha izawuya khona, indawo yodlala abantwana ikhona, i-poetry ne-drama, everything. And ndifuna kubekho no-music, kubekho yonke into, abantwana bazokwazi ukukhula. Noba sine-writing like sessions, sizokwazi ba wonke umntana olunga ngapha bheke ngapha, ongalungiyo kwi-writing ahamba emculweni, ongalungiyo emculweni ahamba ngapha kwi-illustrations like kwinto zonke. But I cannot do that without funding. Isinako zange abanayo funding. Okokoko ndicele colleague awunayo noba i-100 athi hayi nansi 100 phinde mama kulekho endodla awunayo i-100. So isinako isurvivor elo hlobo, because ke abazali abaninzi baphila ngendodla kula area. So I cannot ask even a 10 rand from their parents. Kufuneke mna ndibone ba ndiphuma njani. Uyayibona ke into ebangela ba mandincekele umuntu wabuza ba hayibo wancekelela i5 years uthatha imali sesonke somntana yakho, because abayazi ivision. Una ivision ifike kum, ndihlele ematrasini wanibonisa uThixo ba mandenze ntoni. Ndisenelo themba ke sisi wami ukuba uThixo unako ukwenza. Uba ebenzile ngoko, ndithi xa ndijonga ndifunda pha i-story sika David, siyandithanda, ndiyayithanda ke la ncwadi yentshumayeli. Chapter 3, there's a time for everything, and there's a season for every activity under the heaven. There is a time to be born and there's a time to die. So xa kufika ixesha likaThixo lifikile and liyeza le funding ndiyayibona, and yesithathu funding kuzafuneke isuke overseas. Ezimbini funding funeke zisuka apha, ndifuna imithombo bemithathu. Uyabona ke ngizabe ndicreate ijob ke ngoku, opportunities phi kwa-Ward 41, because abazali abaphangeli. Ndiyayazi uba abantwana bazawuphekelwa, uzawupheka umama ubani, umama ozawusebenza apho ozawuklina ngumama ubani, umntu ozawunceda abantwana ku-music. Mhlawumbi khona umuntu okwazi ubethi i-keyboard, uhlele enkandla ndizomnika umsebenzi, but andikwazi ukwenza loo nto leyo ngesenti endiyifumanayo ndiphinde ndityale. Ndidinga umntu ozawutyala athi nantsi, even if noba utyalanga uthi khandibhalele le nto uyifunayo, ndizokolatsela ndithi nanku umhlaba, ndifuna icingo, ndifuna icontainer, ndifuna kube ku-generator, nayo yonke into uvele nje undenzele ukwenzela umsebenzi wona uzawuqhubeka. So and ndiyayibona ifunding, yes. Amen. Oh, I love what you are saying. Ndibona 3. Wow. Eziyi-2 zezase-South Africa. Le yi-1 izawuba ngumthombo forever. Aba ndiqale nabo from grade 1 izawuba se-university, so that bazokwazi uthi give back. I-program ndifuna uyi-expanda. Njeba ndizayishiya apha eWinnie, ndifuna uye eMonti, ndifuna kweza ndawo ingathi ezi zine-limited resources. Ndifuna kanye eza areas nje, ezi area kuthiwa zintsha, kukho amabobosi. Akho library kaloku isikolo siyi-1. Ndizawuzibona pha ukuthi ndiyasebenza. So ndizawuhamba ndihambe ndiyoma iTranskei apho ndimakhona, but ndiqala kwindawo le uThixo qala ambeke kuyo. Izawuba ngu-main branch wesinako lo waseWinnie. So if ndofumana i-funding sisi wami, hayi kungabe konke all is well. No, I love that you uyayibona in your mind, like you've already see the vision. And also that you have already prophesied over that, like you have already declared that ziyeza, and uThixo, the one who gave you a vision, is also going to provide for your vision. So I love that. Wow. Yo, Jog, no, yes, the reason is because I love the faith that we have. And I can see each and everything that you are doing. Thixo phakathi. We understand. That's how I see that Thixo is faithful. Truly, he's faithful. We understand. All the time. All the time. And his time is perfect. Yes. Since like your journey, you have obeyed his voice. Instructions that Nigazon was obey. And Thixo was born as a faithful God. But whatever that I say, it shall come to pass. Exactly. So as I'm listening to you, like ndibona that uyabona benza konhleka ke, uyabona utata walo mntana ndithi wayenga esikolweni ehlelo, my friend uthi xa njongile ne aqomba ikhona ifridge, wayithi xa njongile noba ikhona ifridge endlini yalo sisi litshisa kakhulu ilanga, sisinandi cela unipha amanzi abandayo, ndithi uzowathatha angene afike ehlele ematrasini abuze baphi, ndithi nanga ya ndolatha la ndawo ndifuna kubekho ifridge kuyo.
and ifridge Amen. yakhona because ndolatha Amen. kulaa La ndawo ufuna ube kuyo. ifridge bekuyo Yo. because wena ujongile ubona ifridge Yeah. wena ubona ibobo selingacacanga Yeah, but ndithi na yeah. kulaa ndawo and Yeah. okogqibe like sisamenye into endithanda ukukhuthaza ngayo abantu ndiye ndithi uthini ngesiqu sakho Yeah. yigade into oyikhupha ngomlomo wakho Yeah. yigade because Yeah. uyakwazi ukuthi umfundisi umethu kudla ukuthi athi umuntu hayi lo nyaka ayingowami You are Utsho you are njani? prophesying that. yes uyabona la mfundiso ndayibamba wathi yijonge into Yeah. oyikhupha ngomlomo wakho khawuthethe into ezipositive Yeah, ngawe yeah. uyayibona ke kundihambe ngemfundiso kuapostle methu Wow. ndihamba njengoba ndihleli kula matrasi ndithi kanti ndizawulala kwiRestonic Amen. ewe ndikumatrasi ngoku Amen. kanti ndizawulala kwiRestonic ndilele kuwo namhlanje Amen. and njengoba ndiqoma uba uluvusa umphokoqo wakho ngemicrowave but ufuneka utye unjena uzohlala emazinyweni Yeah. ndithi kanti ndizawuba naye kaRussell Hobbs Amen. hayi andiyifuni andicingi ndibeka apha Yeah. ndithethe kaRussell Hobbs ndizawuba Amen. nayo namhlanje yonke laa nto ndandiyiprofetha Thethe. 2021 ndincedwa imfundiso kaApostle methu esithi Yeah. thetha Tell it to thetha even tshintsha itype yomthandazo Yeah, ngoku yeah. suthi Thixo ndicela vele uthethe Thethe, kaprofesa uba exactly, Thixo yeah. umsebenzi ndiyawufumana Thixo Yeah. imoto ndizayiqhuba nansi imoto Yeah. ndiyayiqhuba ndiyakwanala ibali iza ibhalwe enkolisile Wow. ngeyeproject yes Wow. andiyifumenanga eyam benzabe ndistress aba Yeah. nkosi yam ndizephenyuwela ipetrol into ethile Yeah. but yonke loo nto leyo isecebeni likaThixo uyabona uba Wow. ndifundele phaa uqhuba ndazenza impazamo ngoku ndiready for iLamborghini le ndizayiqhuba nangomnwe ke ngoku andizucaba istering wheel ndizasibamba ngezandla zombini so Yeah. kubalulekile as a believer and as a born again Christian Yeah. to speak life Speak live. yes Yes. ungathi nglo nyaka engowami Like ekhaya ndla kohleko. Ndithi ifridge empty, cupboard is empty. Ndizivule kusasa xa ndivuka ndisuka eroomini yam. Ndizivule ndithi oh Lord, I thank you that i-cupboard zigcwele. I thank you Lord. Zi-empty. And bakubuza like right. Naxa beklina abantwana ndithi guys, in your minds bane picture that you are cleaning our home eBlue Water Bay. Uyabo ungabelani wami silapha kule ndawo, like in your mind have a picture ba we are cleaning our home eBlue Water Bay. Uyandastand ndithi bangathi ukhohla ithile ubanga zonke izinto singenazo but in your mind mazibe khona. Uyabo and I've heard someone othi i-language kaThixo is totally different to i-language lapha emhlabeni. Uyabo uthi xa uThixo ethetha inyani to us it sounds like ayonyani. Uyabo wenza umzekelo wathi esithi uThixo xa esithi uThixo ilanga limnyama. I'm just making umzekelo. Ilanga limnyama. Uyabo thina sathi hayibo ilanga linje. Uyabo but uThixo uthetha his language because uthetha lento afuna uyibona. Nethi le ayibonayo but le afuna uyibona. Uyabo wena xa uthetha ngokusithi ayilanga liyelo because uthetha lento uthi to God you are lying. Uyabo because indlela enibona ngayo kanye indlela azifani is totally different because uThixo akaboni ehlobo sibona ngalo. hayi Understand? masisi uyabona njengoba uthetha ke ngoku ndicinga ngalaa nyaka ndandilila ngawo ndingqashwe Yeah. kwindawo kwakusuppose ndiqeshwe kuyo Yeah. but ke andizokubalisa ibali lonke Yeah. kodwa ndandinethemba Yeah. ukuba ndizawuthathwa Yeah. after le internship ndiyenzileyo and ke into emnandi ke xa ungena kwi-internship ndandingumntu wokuqala uba yi-intern Yeah. kule department zazingabikho ii-interns ndingumntu Yeah. wokuqala so sinale group yethu ke ngoku as interns siyayazi uba umntu usebenza kwindawo yakhe but Yeah. zi-different xa kufika ke uNovember ithi into ziyaphuma ipost ngoDisemba ngoMarch kunyaka ozayo siyaqala ke ngoku asavuya sivuyela ulevel 5 siba yi-13 ke sisi-interns guess what kule yami indawo ndisebenza kuyo Yeah. zaphuma zintathu Sure. and kaloku bendiyazi eyi-1 ngekanandi Yeah. ngoba ithi ifuna umntu onale qualification Yeah. one-experience and Yeah. i-first preference ngumntu already who knows everything Yeah. so sendilapha eyi-1 ngeyami eziyi-2 Yeah. ndikuxela uba zonke eza-interns zoyi-12 Sure. zafumana yaba ndim ndedwa and sendizithembisile sendirejistarisha nase-NMU uba ndiza kwenza i-BTech Yeah. kuzawuba mnandi umntanam ndizamfundisa kwesi sikolo ndifuna afunde kuso sendiqalile uattenda
ndithi ndandime kuloo passage ndibukela abantu besenza i-interview mandibuza uxolo sisi i-interview senziwa phi ndibuza usekwi-interview yantoni kubizwe le yam kwama njani Sure. okay man mhlawumbi basaza ndithi iveki yonke yade yaphela zandibizwe nakwi-interview ndikhona ndilapha ndandimane ndisolathisa abantu sorry ma'am ndithi you see no you go to third floor then you go straight then you turn left okokoko ndandisolathisa i-direction yale ndawo mna ndifuna kuyo ndaphela ndi-exita nakuloo group kuWhatsApp ngoba kaloku bonke abantu bafumene ndathi uxolweni guys owam umphathi akhange athethe niksi wathula wathi cwaka ngoku ii-CV zam zikhona ziphayana kothathwa umntu ongena-qualification ongena-nix wofakwa kwesaa situlo mna bendisishayinisa Sure. intliziyo yam yayikrazuke kubini kodwa ndazixelela uba inoba ikhona uThixo into andibekele yona hayi yayibuhlungu intliziyo ngoba ndisazibhatala ngantoni iifizi akho NSFAS bendinethemba lika-level 5 ngomatshi ii-textbooks ndizazithenga ngantoni kodwa ndikuxelela uba iindlela zikaThixo like uhlobo uThixo enza ngalo Enza ngalo. wathi efika uJulayi yavela inceba ndabhatala imali yonke yesikolo Wow. so ndizama ukuthi akukho lula so ifumene i-learnership ungabhatalwa and sucima ukubhatalwa wonke umntu le nto inamba kade ngoku ii-interns zifumene zokumsebenzi kushiya kamna and akho sizathu i-union yazama ubuza but yafeyila akho sizathu kuba kwakutheni ndingathathwa yes Wow. Yo, iBhayibhile ayiphosisi xa isithi my ways are not your ways. Your thoughts are not your thoughts. Like nje indlela zikaThixo zohlukile. And I just also want to give you a verse from the book of Revelations, chapter 3, verse 8, that it says that uThixo, when God has opened the door, no one can shut. Yeah, well, so God is going to open doors. Come on, so prophetil. so prophetil. Yeah, well, so yonke into nje say it is done. It is done. So sisiyande sifikelele kwisiphelo seshow yethu namhlanje. I just want to thank you so much for your time. And thank you so much for joining us today and sharing your journey with our viewers. And I believe that no ababini kaya bathathu, but I believe so much that ukhona umuntu othathe something from you, yabo, and ongayithathanga only but ozakwenza into yokwenza. Ithi iBhayibhile masinganele ukuba ngabamameli belizwe but sibe ngabenzi. Yes. We understand. Sometimes you are sitting at home, you see that there is a need, but you just wish, but you don't do anything. So today I just want to encourage you at home that whatever that you see in your community, okanye lo nto uThixo akubonisa yona, lo vision akubonisa, take a step. Don't uhlala nje uwishe bani, oh I wish ndinganceda pha. Be bold. Have faith in God. Yabo isenhlizweni yakho nje ibekwa nguThixo. We understand. Take a step and do it and see uThixo ekuncede and see the faithfulness of God as sibonile kusisiyandi. Uyabo walandela ivoice, just a voice ethi suka kwi-comfort zone yakho. Naye akazazi buyaphi. We understand, but uThixo wambonisa ba you need to be there. Yabo ukuba ibe ngomnye umuntu yu emabobosini mna akho mbane akho mbanza uthini akho manzi Yeah, beku understand. 20 litre enhloko Yeah, kanti uThixo unecebo. Uyabo? Just ask God to open your eyes. Lord, ndihlale ebobosini okanye ndihlala kule area okanye ndihlala kwindawo esoka and for what? Undibekele ndizothini? Because there is a reason and a purpose for you ubekula ndawo. Yeah, I just want to thank you so much, viewers at home, for watching us today. I believe that you were blessed. We will see each other next time, same place, same time. May God bless you. We love you. Amen. Hi, I've got a present for you. This is the work of my hands.